hemos dicho línea inspiratoria, de presión y línea expiratoria, ¿vale? Tenemos una pantalla. Aquí tenemos unos LEDs, ¿vale? Este ahora mismo está encendido en verde porque está conectado a la red. En cuanto tirásemos de batería se pone el de al lado en color ámbar. Tiene 3 horas de autonomía de batería, ¿vale? Probablemente en altos flujos y tal todavía tienes un margen de un poquito más, ¿vale? Pero bueno, 3 horas partiendo de las peores condiciones de unos flujos muy altos y mucho trote al respirador. Y bueno, y los otros 2 LEDs para el tema de las alarmas, aunque sale en pantalla, ahora os explico. Silenciación de la alarma, 2 minutos, si no la atendemos, pues vuelve a sonar otra vez, como en todos los equipos. Este botón de las flechitas es para el control de las alarmas, ¿vale? Los límites superior e inferior de las alarmas. Tenemos aquí un panel de 4 botones. El más y el menos es para el brillo. El traslado nocturno, traslado, pues bueno, esto les viene muy bien en la planta para la noche, a vosotros no sé si os interesa más o menos. Y luego tenemos 2 modos, que tenemos la ventolada manual, ¿vale? Lo que sería hacer una sostenida, y una hiperoxigenación. Pues oye, hay que hacer una aspiración, hay que hacer algo tal, necesito darle un aporte extra de oxígeno, podemos hacerlo también. Tenemos un control, ¿vale? Con esto subimos, bajamos los valores y confirmamos, aunque podemos hacerlo también a través del táctil, la confirmación. Y luego tenemos estos botones de aquí arriba que se corresponden con los modos ventilatorios para ir cambiando por ellos. Ahora lo vemos cuando lo encendamos. Encendido, apagado y pausa, porque podemos pausar el respirador durante 2 minutos. Oye, lo tengo listo, me va a venir el paciente tal y ya lo tengo preconfigurado. Pues bueno, para que no me esté pitando, pues ahora lo tengo con mi pausa de 2 minutos. Si a los 2 minutos no lo he vuelto a reactivar yo, se me vuelve a poner en el modo que tenga preconfigurado, ¿vale? En el modo en el que hubiese estado trabajando, en el que he configurado, me empieza a trabajar en él. El logo de la casita, este es para cuando me voy a los menús de los submenús de los menús, pues siempre para volver a mi modo ventilatorio en el que estoy. Gráficas, tendencias, bucles. Bueno, los bucles muy interesantes cuando podemos aplicar surfactante y tal. Nos interesan más las tendencias, igual ni eso, las gráficas de flujo, volumen y presión que tenemos, ¿vale? Y el de las páginas es, si le damos una vez, vamos a la pantalla de calibración, y si le damos una segunda, a los menús de idioma, fecha, hora. En ese hay un menú de ventilación, que ese es el que nos va a interesar para cambiar el tipo de generador que queremos usar y un poco la visión de los modos ventilatorios, es decir, quiero ver en milibares o en centímetros de H2O, quiero esto, el límite de la ventolada manual lo quiero poner en que si me quedo electrocutado con el dedo, que solo sea 5 segundos para no crear un problema al pulmón del paciente. Encendemos. Se calibra la célula de oxígeno, ella solita, según se enciende el respirador, ¿de acuerdo? O sea que no tenemos que solo tenemos que calibrar el sensor de flujo cuando vayamos a utilizar modo de convencional, ¿vale? Si no, pues tampoco. El sensor de flujo lo podéis desactivar. No os lo recomiendo, porque realmente en cuanto tú te pases a un modo de no invasiva, no te va a pedir sensor de flujo, y cuando te vayas a una sincronizada, aunque hagas el traspaso, imagínate que tú estás trabajando en una CPAP nasal, cuando tú has encendido el respirador no has calibrado tu sensor de flujo porque estabas trabajando en un modo no invasivo, pues toca ahora pasarnos a convencional porque no hemos podido estar con el no invasiva, y me paso a SIMV y te va a decir calibra el sensor de flujo, o sea te lo va a archivar, ¿no? Es muy difícil que se te olvide calibrar el sensor de flujo, porque si no lo haces en la pantalla cuando empiezas, te lo va a pedir cuando empieces a funcionar en el modo ventilador. No nos ha aparecido la pantalla de calibración porque el último modo utilizado fue el de CPAP nasal, ¿vale? O sea, fue un modo no invasivo, en este concreto CPAP nasal, ¿vale? A ver, cuando se enciende, ¿qué tenemos en nuestra pantalla? Tenemos aquí, bueno, ahora mismo sale ahí un loguito de una ambulancia, ¿vale? Si seleccionase paciente, por ejemplo, saldría un niño si es de 0 a 10 kilos, si me pasas al pediátrico me saldrían 2 niños, ¿no? Un poco por los rangos de peso. Luego, la batería ahora que está al 100% cargada, ¿vale? En cuanto la desconectemos, pues por porcentaje empieza a bajar. Igual, en modos de alto flujo o con oxigenoterapia, puedes alargarla más. Entonces, en condiciones de tiro de mucho flujo, le estoy dando mucha caña al respirador, ¿vale? Este panelcito de aquí del centro nos va a archivar siempre en qué modo ventilatorio estamos trabajando, y las alarmas me van a aparecer ahí, se va a colorear todo de rojo o de amarillo en función y te va a archivar el mensaje de PIP demasiado alta, o ¿vale? Ese tipo de cosas nos va a aparecer todo aquí. Estas LEDs realmente son para cuando da fallo de sistema el respirador, ¿vale? Y luego aquí, ¿qué más tenemos?
el loguito de la alarma tachado, o sea que está silenciado, ahora está permanentemente silenciado, pero si no os pondría una cuenta atrás de 2 minutos, ¿vale? La veis que va acabando, la solvento estupendo, si no volverá a sonar a los 2 minutos, ¿vale? Y bueno, la fecha, y no sé si la hora, sí, la hora, no, la fecha solo, ¿vale? En este caso. Vale, ¿qué más tenemos? Nos sale siempre aquí nuestra gráfica. Ahora mismo, como estoy en no invasiva, no puedo cambiarla, solo de presión, ¿vale? Es un respirador presométrico, yo selecciono la presión y se encarga de dar el flujo necesario para llegar a esa presión, ¿vale? Así que no tenemos que estar con cambalaches y cálculos trigonométricos, ¿vale? Presión y punto. En modos de convencional, ahora lo veremos, tenemos aquí, seleccionamos aquí, pasamos por la gráfica de presión, flujo y volumen por la que queramos ver, ¿vale? Los valores amarillos yo no puedo modificarlos ni tocarlos, son las lecturas que me da el propio respirador acorde a los parámetros que tengo seleccionados, ¿vale? Los azules sí son los que yo puedo tocar y puedo modificar, ¿vale? Aquí de todas formas, que es donde nos sale la presión media, el flujo CPAP, veis que hay 1 de 2 ahí, eso es que hay varias páginas, ¿vale? Normalmente ponen siempre al principio las más importantes, pero si veis que os falta algo que no estáis viendo, pasearos por las páginas. En la no invasiva son 2, en convencional son 3 páginas porque mides más cosas, ¿vale? Vale, entonces, estos de aquí en medio, estos amarillitos, son valores en relación un poco a lo que tú seteas, ¿vale? Que es, pues, por ejemplo, bueno, presión, ¿vale? Subimos, bajamos y siempre confirmamos. Si no confirmamos y me olvido, volverá a como estaba trabajando antes, ¿vale? CPAP, igual, vale, ¿qué ha pasado aquí? Yo la quiero subir y no estoy pudiendo y me sale una llave y una alarma. Esto es un sistema de seguridad que tiene, o sea, el loguito ese del triángulo amarillo. Esto es un sistema de seguridad que tiene él de decir, hey, ¿estás seguro de que te quieres pasar de esto? Podemos hacerlo, pero eres consciente y entonces tú confirmas con el botón y ya subes hasta el valor tope, ¿vale? Eso os va a salir en algunos valores concretos, como el alto flujo, pues el flujo seleccionado y todo eso, ¿vale? Porque, oye, podemos llegar, pero que sepas que en los rangos en los que estamos trabajando igual te estás pasando un poco, ¿vale? Que seas tú el que confirme ese cambio, ¿vale? ¿Cómo me muevo por los modos ventilatorios? Vamos a ver, aquí, si nos vamos a la casita, veis que me ha pasado aquí, ha cambiado esto de aquí abajo, ¿no? Tenemos control, trigger, CPAP, N-mode, modos nasales, ¿vale? ¿Qué tenemos en control? IPPV, porque es el único modo de convencional que realmente no estamos sincronizando, es que tú controlas cada cosa que le pasa al paciente, entonces ese está suelto en control. Si le vuelvo a dar a la casita, vuelvo al menú, a ver, ahora mismo estoy trabajando en NCPAP, ¿vale? Y aquí me salen los no invasivos, porque como estoy en los modos no invasivos, trabajando concretamente en NCPAP, cuando yo le he dado la casa siempre es para volver a donde yo estoy trabajando, porque me he perdido, porque no sé cómo ir para atrás, por lo que sea, ¿vale? Entonces, si le vuelvo a dar a la casa, me salen todos los modos generales, y yo selecciono modo control, ¿vale? ¿Veis que está en amarillo? Ahora yo podría configurarle, siguiendo trabajando en NCPAP, y hasta que no le vuelvo a dar y no confirmo, que ahora me va a pedir calibre sensor de flujo, no cambia, ¿vale? Y si le vuelvo a dar a casa, me vuelve a llevar a la NCPAP, porque es el modo en el que estoy trabajando, ¿vale? Ahora, me ha pedido calibración de sensor de flujo. ¿Cómo calibramos el sensor de flujo? Aquí tendríais la opción de apagar sensor de flujo, en el caso de que lo quisieseis apagar, ¿vale? Os lo recomiendo, ¿vale? ¿Cómo calibramos? Tenemos que tapar ambos extremos, ¿vale? Este me da igual porque es el que tengo de toquetear, pero vosotros normalmente pues con una mascarilla o con un guante o algo, ¿vale? Tapáis ambos extremos, que estén bien tapados. Y le dais a flujo, calibrar flujo. Ya está, ya puedo conectar mi sensor de flujo a mi circuito de ventilación convencional. ¿Qué más tenemos en esta pantalla? La selección del peso del paciente, veis un niño, 2 niños, ¿vale? Siempre al final lo vais a tener en un niño por el tema de que es un transporte con incubadora, no va el Fabian suelto, ¿vale? Y luego aquí, en el caso de que quisieseis calibrar vosotros la célula de oxígeno porque dices, ay, que me ha calibrado mal y aquí hay algo raro, vamos a rechequearlo otra vez. Aquí, sensor O2, ¿vale? Entonces le tocas y puedes calibrar al 21 y al 21 más al 100%, ¿vale? Al 100% obviamente tenéis que conectar la bala de oxígeno, si no, no calibráis ni de broma. Al 21 sí con el ambiente, pero si no, no, ¿vale? Y calibraríais aquí. Este de sensor SPO2, ni caso, esto es porque hay posibilidad de meter un módulo de sincronización de la SPO2 con la FiO2. Entonces ahí calibrarías el sensor de SPO2, ¿vale? O sea, ese en vuestro caso ni caso. Nos vamos a la casita. Entonces ya estaríamos trabajando en IPPV supuestamente, ¿vale? Bueno, ahora no se va a ver en la gráfica porque como lo tengo en modo trampa, que no lo tenemos conectado a gases, no me está ciclando, ¿vale?
Pero aquí ya sí podemos cambiar las gráficas, ¿vale? Volumen, flujo, presión, ¿vale? Aquí podemos pasar por todas. Ahora ya tenemos 3 páginas de datos, ¿vale? Tenemos flujo, la PIB, estos valores se modifican, los amarillos, en función de lo que tú vas seteando, ¿vale? Volumen garantizado. Tengo opción en todos los modos de ventilación convencional, pero tengo que activarlo, o sea, no se me pone por defecto. Aquí estos que veis en gris, esto es el volumen garantizado, ¿vale? Y lo activáis, y entonces tenemos el garantizado y la presión máxima. Lo seteamos esta. Oye, que ya no quiero volumen garantizado, lo apago. Nuestros modos de ventolada manual. La ventolada manual, como lo tengamos configurado, aprieto y se me da la ventolada manual. Sí, una sostenida, ¿vale? La hiperoxigenación, sí, cuando tocamos el botón, habéis visto que se sombrea aquí en verde el oxígeno y ahora me pone O2 flux, ya no me pone O2 solo. Esto quiere decir que aquí seteo a cuánto lo quiero. Oye, quiero una hiperoxigenación al 90%. Activo, y aquí sí se vería en mi gráfica como empieza a subir, se mantiene y pega la bajada, ¿vale? Esto, puedo pararlo antes de que acabe. Puedo ponerle un respaldo de seguridad, creo que el máximo es 120 segundos, ¿vale? Para que no exceda de eso. Y punto, que siempre se corte antes, o es menos, ese es el máximo. Igual que la ventolada manual. La ventolada manual solo se va a aplicar mientras yo tengo pulsado. Vaya a ser que me muera con el dedo aquí pegado, pues puedo poner de solo 5 segundos, 10 segundos, ¿vale? Eso lo tenéis que consensuar vosotros. Si yo suelto, paro de hacer la ventolada manual. Si yo quito la la hiperoxigenación antes, he parado antes y ahora ya me vuelve a ser oxígeno y vuelve a estar todo en sus niveles, ¿vale? La ventolada, como lo tenga seteado, con esos valores, y la hiperoxigenación sí tengo yo que decir con qué cantidad de oxígeno quiero hacerla. Seguimos viendo los modos ventilatorios. Le vuelvo a dar a la casita y ya me aparece mi menú general, no el concreto, ¿vale? Me voy a trigger, ¿vale? Que estos son los sincronizados. Tenemos SIPPV, SIMV, SIMV más presión soporte y PSV, ¿vale? En amarillo preseteamos el que queremos y terminamos de confirmar, ¿vale? Y lo mismo, volumen garantizado, nuestras diferentes gráficas, ¿vale? Y todos nuestros valores. Realmente eso no cambia, ¿vale? Cada pantalla es cada cosa. Luego, que no dé pie a confusión, esta CPAP que veis aquí es la CPAP de tubo, ¿vale? Que ya no la usa casi nadie. Bueno, alguno hay que la usa todavía, pero pues ahí yo creo que es por un tema de concursos que al final todos las tenemos que tener, ¿vale? Pero esa no es la nasal, ¿vale? Todo lo nasal en N-modes, modos nasales, ¿vale? Que tenemos NCPAP, el B-level, ¿vale? Que tienes la CPAP y la presión pico, ¿vale? El dúo, hablaríamos. Y la oxigenadoterapia, que es de bajo hasta el alto flujo, aquí lo configuras todo.